Da'nyeic Saa^mu^en 453, wuov pin sou, ninh zaang nyei naaiv. Apc^nun caux Taamaa. 13 zaang da'yietv yiemc. Ndaawitv nyei dorn, Apc^saa^lom, maaih dauh muoc ziangh duqv nzueic haic. Ninh nyei mbuox heuc Taamaa. Ndaawitv nyei ganh dauh dorn, Apc^non, hnamv Taamaa. Da'nyeic yiemc. Apc^non ba'laqc hnamv gau hnyouv, nzauh duqv kouv zungv benx baengc mi'aqv, weic zuqc Taamaa se maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Apc^non haiz maiv noic duqv Taamaa. Da'faam yiemc. Apc^non maaih dauh loz-gaeng doic, mbuox heuc Yo^naa^ndapc, se Ndaawitv nyei gorx, Si^me^haa nyei dorn. Naaiv dauh mienh guai haic. Da'feix yiemc. Ninh gorngv mbuox Apc^non, Hungh nyei dorn aah! Meih weic haaix diuc yietc ndorm beiv yietc ndorm nzauh? Meih maiv mbuox yie fai? Apc^non dau, Yie hnamv yie nyei youz, Apc^saa^lom nyei muoc, Taamaa. Hmz yiemc. Yo^naa^ndapc gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc bueix jienv coux zaah zaah aax laaic butv, zaah laaic butv baengc. Meih nyei die daaih mangc meih nyei ziangh hoc oix zuqc gorngv mbuox ninh, Tov mbuox yie nyei muoc, Taamaa, dorh nyanc hopv daaih bun yie nyanc. Ninh oix zuqc daaih yiem yie nyei nza'hmien liuc leiz bun yie duqv buatc ninh. Nqa'haav ninh ganh nyei buoz oix zuqc dorh daaih bun yie nyanc. Da'luoqc yiemc. Apc^non ziouc bueix jienv coux zaax laaic butv baengc. Hungh diex daaih mangc ninh nyei ziangh hoc ninh gorngv mbuox hungh diex, Tov bun yie nyei muoc, Taamaa, daaih yiem yie nyei nza'hmien zoux i norm njuov bun ninh ganh dorh daaih bun yie nyanc. Da'cietv yiemc. Ndaawitv ziouc Paaiv mienh mingh mbuox Taamaa mingh meih nyei gorx, Apc^mun, nyei biauv liuc leiz ga'naaiv bun ninh nyanc. 8 yiemc. Taamaa ziouc mingh ninh nyei gorx, Apc^nun, nyei biauv taux Apc^nun bueix jienv nyei dorngx. Ninh ziouc yiem Apc^nun nyei nza'hmien zorqv gouv ziangx nyei, ciouv ziangx nyei mbuonv caix daaih zaangh. 9 yiemc. Ninh yaac yiem Apc^nun nyei nza'hmien zorqv njuov cuotv daaih, mv baac Apc^nun maiv nyanc. Ninh gorngv mbuox zuangx mienh, Cuotv nzengc mingh. Ninh mbuo ziouc cuotv nzengc mi'aqv. 10 yiemc. Apc^nun gorngv mbuox Taamaa, Dorh njuov bieqc yie nyei gen weic bun yie duqv nyanc meih nyei buoz dorh daaih nyei ga'naaiv. Taamaa ziouc dorh ninh zoux daaih nyei njuov bieqc gen mingh bun ninh nyei gorx, Apc^nun, nyanc. 11 yiemc. Mv baac dorh njuov mingh bun ninh nyei gorx nyanc wuov zanc, ninh nyei gorx zorqv jienv ninh, aengx gorngv mbuox ninh, Yie nyei muoc aah! Daaih caux yie bueix maah! 12 yiemc. Taamaa gorngv, Yie nyei gorx aah! Maiv dungx, maiv duqv lorqc. Maiv dungx aapv yie yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maiv zoux naaiv deix sic. Maiv dungx zoux naaiv deix orqv haic maah! Orqv sic maah! 13 yiemc. Yie ganh aeqv, hnangv naaic zuqc nyaiv yie nyei hmien, maiv lamh an dorngx aqv. Meih ganh yaac zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx benx ga'naaiv-hngongx. Weic naaiv meih horpc zuqc tov hungh diex hnamv daaih ninh maiv ngaengc bungx yie bun meih. 14 yiemc. Mv baac Apc^non maiv muangx ninh nyei qaqv gauh henv, ninh ziouc caa ninh nyei muoc, Taamaa. 15 yiemc. Nqa'haav Apc^non gengh nzorng haic Taamaa, zungv nzorng gauh camv ninh zinh ndaangc hnamv wuov zanc. Apc^non gorngv, Jiez sin daaih mingh aqv. 16 yiemc. Taamaa gorngv mbuox ninh, Yie nyei gorx aac, maiv dungx hnangv naaic zoux zunc yie cuotv se dorngc gauh hniev meih zoux bun yie nyei. Mv baac Apc^non maiv muangx. 17 yiemc. Ninh ziouc heuc ninh gan, gan ninh nyei bou daaih mbuox ninh, Zunc naaiv dauh m'sieqv dorn cuotv naaiv mingh guon jienv gaengh, sorn jienv. 18 yiemc. Apc^non nyei bou ziouc zunc Taamaa cuotv mingh aengx sorn jienv gaengh. Wuov zanc Taamaa zuqv jienv lui-ndaauv, lui-mueiz yaac ndaauv nyei hnangv maiv gaengh dorng jaa nyei hungh sieqv zuqv nor. 19 yiemc. Taamaa zorqv sai hiaamx, zorqv saaiv hiaamx jienv m'nqorngv, yaac benx ninh zuqc zuqv jienv maaih lui-mueiz ndaauv nyei lui longc buoz buang jienv m'nqorngv. Yietc binc mingh yietc binc nyiemv mbui nyei. 20. Taamaa nyei gorx, Apc^saa^lom, naaic ninh, Meih nyei gorx, Apc^non, caux liuz meih fai? Yie nyei muoc aac, maiv dungx gorngv aqv. Ninh zoux meih nyei gorx, maiv dungx hnamv camv. Taamaa ziouc nzauh nyiemv ndoqc ndoqc nyei yiem ninh nyei gorx, Aa^saa^lom, nyei biauv. 21 yiemc. Ndaawitv Hungh haiz naaiv deix yietc zungv sic ninh qiex jiez haic. 22. Mv baac Apc^saa^lom maiv caux Apc^non gorngv haaix nyungc waac. Maiv gunv longx fai ciouv, weic zuqc Apc^saa^lom nzorng Apc^non laaix Apc^non caa ninh nyei muoc nzaangc jieqv, Apc^saa^lom, jaauv win. 23. Jiex liuz i hnyangx, Apc^saa^lom yiem Mbaa^an^haa^so nitv E^faa^im japv ba'gi yungh nyei biei. Apc^saa^lom cingv hungh diex nyei yietc zungv dorn caux jienv ninh mingh. 24. Ninh mingh lorz hungh diex yaac gorngv Yie, meih nyei bou, maaih mienh japv ba'gi yungh nyei biei tov hungh diex caux hungh nyei zuangx jien caux yie, meih nyei bou, mingh. 25. Mv baac hungh diex gorngv mbuox Apc^saa^lom, Yie nyei dorn aac, mbuo maiv zuqc mingh nzengc nziex kungx la'nyauv meih hnangv. Apc^saa^lom qaqv tov hungh diex corc maiv laengz mingh. Mv baac ninh buang waac bun Apc^saa^lom. 26. Apc^saa^lom ziouc gorngv, Maiv mingh nor, tov nqoi nzuih bun yie nyei gorx, Apc^ne, caux jienv yie mbuo mingh. Hungh diex naaic, Ninh weic haaix diuc oix zuqc caux meih mingh? 27. Mv baac Apc^saa^lom qaqv tov hungh diex ziouc nqoi nzuih bun Apc^non caux hungh nyei yietc zungv dorn mingh. 28. Apc^saa^lom paaiv ninh nyei bou zuov jienv mangc Apc^non hopv diuv camv njien-youh aqv. Yie haaix zanc gorngv daix Apc^non aqv. Gunv daix ninh daic maiv dungx gamh nziex. Yie se paaiv meih mbuo zoux maiv zeiz. Oix zuqc daamv hlo yaac henv. 29. Apc^saa^lom nyei bou ziouc ei jienv ninh paaiv nyei waac zoux bun Apc^non hungh diex zengc njiec nyei yietc zungv dorn jiez sin daaih gorqv-mienh faaux gorqv-mienh nyei lorh geh jienv biaux. 30. Ninh mbuo corc yiem ndaamv-jauv wuov zanc maaih waac taux Ndaawitv wuov gorngv, Apc^saa^lom daix nzengc hungh nyei dorn maiv zengc yietc dauh. 31. Hungh diex souv jiez daaih betv ninh nyei lui-houx yaac bueix ga'ndiev ndau souv jienv hungh nyei ga'hlen wuov deix jien yaac betv ninh mbuo nyei lui-houx. 32. Mv baac Ndaawitv nyei gorx, Si^me^haa nyei dorn, Yo^naa^ndapc, gorngv, Tov yie nyei ziouv maiv dungx laaix ninh mbuo daix nzengc wuov deix mienh. Lunx mienh se hungh diex nyei yietc zungv dorn, weic zuqc kungx Apc^non ganh daic hnangv. Yiem Apc^non caa Aa^saa^lom Apc^saa^lom nyei muoc, Taamaa wuov dauh. Apc^saa^lom jiex hnyouv daix Apc^non. 33. Hnangv naaic, tov yie nyei ziouv hungh diex maiv dungx hnyouv huaang laaix hungh diex nyei yietc zungv dorn zuqc daic nzengc. Kungx Apc^non Apc^non ganh nduqc dauh zuqc daix daic hnangv. 34. Mv baac Apc^saa^lom biaux siouv gaengh wuov dauh mienh lunx mienh cau hmien mangc buatc mienh camv gan jienv Ho^lo^naa^im mbong hlen, mbong ga'hlen wuov diuh jauv daaih. 35. Yo^naa^ndapc gorngv mbuox hungh diex, Mangc maah! Hungh diex nyei dorn mbuo daaih aqv. Hnangv yie, meih nyei bou, gorngv nor, za'gengh hnangv wuov nor. 36. Ninh yietc gorngv setv waac hnangv, hungh diex nyei dorn bieqc daaih yaac qaqv nyiemv hungh diex caux ninh nyei zuangx bou yaac bungx sin bungx qiex nyei nyiemv. 37. Apc^saa^lom biaux mingh taux Gesu nyei hungh, Am^mi^hutv nyei dorn, Tan^mai wuov. Mv baac Ndaawitv Hungh hnoi-hnoi weic ninh nyei dorn nzauh. 38. Apc^saa^lom biaux mingh Gesu, yiem wuov 3 hnyangx. 39. Hungh diex jangx zuqc jangx zuqc oix buatc Apc^saa^lom weic zuqc ninh nzauh Apc^ne zuqc daic nyei jauv zoqc jienv njiec. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc.